¿Qué onda? Buenos días, raza, compas. Son las 7 de la mañana. Todo está cerrado, pero nosotros ya andamos chambeando. Vamos a, vamos a abrir aquí la etapa de distribución de un Vento 2017. Hace unos ruidos muy extraños. Ahorita les vamos a poner el ruido para que vean. Pensamos que es el tensor de la cadena de tiempo. Se lo vamos a cambiar y a ver si queda. Ahorita les muestro el ruido. Hoy escuchen el ruido. Escuchen ese ruido extraño. Es lo que vamos a tratar de arreglar.